Çocuk öksürükleri COVID'de de astımda da olabilir. Astımlı bir çocuk COVID'de olmuş olabilir. Astım öksürüğü nasıldır? Alerjik bronşitte veya astımda öksürük balgamlı, içeride bir gıcık var ve o hiç atılamıyormuş gibi kesik arka arkaya zorlayıcı bir öksürüktür. Ve içeride bir balgam olduğunu hissedersiniz bu öksürük sırasında. Birlikte de bazen hırıltılı sesler çıkarabilir. Bu hırıltılar genellikle düdük ötme sesi gibi bir ses olabilir. Bizim tıp dilinde wheezing dediğimiz bir ses. Bu öksürük alerjik kişilerde gece sabaha karşı artar. Çocuk uyanıp boğulur gibi öksürükler kasılıp kalabilir. Öksürük sırasında yüzü kızarabilir, gözlerinde yaşlar gelebilir ve sonunda kusarak balgamını çıkarabilir. Bu balgam çoğu zaman şeffaf, köpükle yapış bir balgamdır. Bunların hiçbiri COVID'li bir hastada görülmez. COVID'li hastalarda nefes darlığı olur ama nefes darlığı göğsünden ıslık sesleri, hırıltılar getirecek şekilde değildir. Boğazda bir yanma ve içeriden hissettiği bir nefes darlığı, sanki yeterince soluk alamıyormuş gibi bir his meydana gelebilir. Ve çoğu zaman birlikte ateş, halsizlik, eklem ve kas ağrıları, karın ağrısı ve ishal olabilir. Ailede de başka bireylerin aynı şekilde hastalıkları olduğu veya ailede yoksa da çocuğun daha önce temas ettiği okul arkadaşı, öğretmeni, servis şoförü gibi kişilerde hastalık ortaya çıkmış olabilir. Bu durumlarda şüphe etmek ve testleri yaptırmak yerinde olur. Öksürüğü olan bir çocuk eğer alerjik ise ve bu çocuğun COVID şansı ihtimali de var ise yine test yapılması gerekebilir. Burada şuna bakmak gerekir. Çocuk alerjik ve tedavisini alıyor. Hastalık tam kontrol altında olduğunu hekim inanıyor ise bunun üstüne binmiş olan başka belirtiler ve öksürük, temas öyküsü de varsa üstüne binmiş bir COVID anlamı taşıyabilir ve o zaman testlerin yapılması uygun olacaktır.